Opowiem wam historię z mego życia, mały epizod. Wyjdzie dziś z ukrycia 4 kobiety, które wiele dla mnie znaczą. Odkrywam karty, nie wszyscy to zobaczą. 4 osiemnastki tylko w moim samochodzie. To jest teraz trendy, to jest teraz modzie. 4 osiemnastki tylko w mojej furze. Lubią być na dole, kiedy ja na górze. Pierwsza była zacna szprycha jak ta lala, kiedy szła bulwarem całkiem doskonała. Druga była ciemna, choć nie na umyśle. Lubię czarne laski, o niej właśnie myślę. 4 osiemnastki tylko w moim samochodzie. To jest teraz trendy, to jest teraz modzie. 4 osiemnastki